Halaman 21. Dan apabila adalah seorang laki-laki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan apabila adalah seorang laki-laki itu orang jahat, yakni yang dimaksud orang berdosa, maka ketika keluar nyawa, dikatakan baginya oleh malaikat, "Keluar olehmu, wahai nafsu yang khabithah, nafsu yang jahat, yang ada ia berada di dalam jasad yang jahat pula." Ha, keluar olehmu akan sebagai keluar kekejian, ha, dan suka olehmu dengan hamim wa ghassaq, ha, wa akhari, wa min syaklihi azwaj. Jadi, andai kata nyang geutarék nyawöng lé malaikat nyoe, yaitu ureuëng nyang berdosa, mujrimin. Dalam Al-Quran, Allah neuseubut, "Walau tara idz zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aidihim, akhriju anfusakum, al yauma tujzauna adzabal hun bima kuntum ta'malun." Ya, lamban. Kata Muhammad, engkau melihat bagaimana dahsyatnya tatkala orang-orang zalim, orang-orang zalim itu dalam sakratul maut. Ha, malaikat, wal malaikatu basitu aidihim, malaikat menghambur tangan mereka. Ha, neupoh lé malaikat. Ha, neupoh. Kheun malaikat teubiet. Ha, teubiet lé gata. Ha, pada hari ini, ha, kamu, al yauma tujzauna adzabal hun. Pada hari ini kamu dibalaskan azab yang menghinakan. Ha, jadi, muphom jih peue, walau tara. Cukup dahsyat, wahai Muhammad, adak meugata kalon nyan. Kiban geuhambu, kiban geuhambu lé malaikat. Karena nyawa hai tem teubiet. Hai tem teubiet. Maka nyawöng payah geuhambu lé malaikat. Pakon hai tem teubiet nyawöng? Karena nyang deuh, ha, ikalon lé nyawöng, yaitu tempatnya neraka. Nah, maka hai tem teubiet. Meulawan. Meulawan, lagée manok lam geureupôh. Na manok 10 boh lam geureupôh. Tapeuduek cara-cara pée meulhée boh nibak pintoe geureupôh. Ha, nyan item theun ujong trieng ngon iteubiet nyan. Ha, tajuluh-juluh nyan item theun luka. Daripada iteubiet iteugom lé ceurapée. Ipike lé manok, ha, keunong ujong trieng, pleng-pleng luka dah. Tik dah beuubat. Ha, bah. Tapi tateubiet lam babah ceurapée tu. Meunan cit. Ha, bah. Tateubiet neuraka. Ka kheueh taduek ilée dalam tuboh nyoe. Maka, wal malaikatu basitu aidihim, bah lé Allah geuhambu lé malaikat. Karena ka geupoh payah teubiet. Ha, payah teubiet. Ka kheun teubiet. Ha, uroe nyoe rasa azab yang menghinakan. Ha. Maka apabila orang itu jahat, orang berdosa, dikatakan baginya kon assalamualaikum. Ha, meunyoe ureuëng gét ka assalamualaikum likot kah? Pai likot, alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin yaquluna salamun alaikum. Geubri saleuem. Geubri saleuem. Ha, nyan na riwayat saleuem malaikat atau saleuem Allah. Ha, bah. Nyoe kon saleuem, teubiet. Wahai jiwa yang khabithah. Khabithah jiwa yang brok. Yang jiwa nyoe berada dalam tuboh yang brok. Ha, tuboh nyan brok. Jaroe brok, mata brok, geulinyueng brok, mandum-mandum brok. Pakon brok? Karena meulabu dengan maksiat. Maka roh pun brok. Ha, roh pun brok. Ha, maka Imam Syafi'i, gobnyan meunyoe geuduek rot ureuëng nyang berdosa, brat badan geutiblah. Meunyoe dua droe geuduek, man geubeudôh cukup brat payah gurot. Gurot. Ha, meunyoe tiblah singét juga tak leh. Urot-urot nyan, bah, dek baru tanyong pakon. Ha. Pakon imam, watée neubeudôh meuri singét siblah geuhon that. Virus blah deh, ya ék keunoe. Meuri gobnyan, kana gleh that-that ureuëng. Ha, mahfud nyan. Imam Syafi'i, buet dosa hana, mahfud. Ureuëng jaga lé Allah, meunyoe bak Nabi maksum, bak ureuëng biasa mahfud. Maka ketika na jiwa brok, badan brok, nyan terasa bak gobnyan. Ha, tanyoe man lôn han rasa teungku. Hai rasa teuma tanyoe. Ha, bah. Ha, tanyoe pih na. Ha, bah. Ha, sabar. Ha, ini. Ha, tanyoe han terasa. Ha, pakon tanyoe hana mahfud. Hana geujaga lé Allah. Ha, Imam Syafi'i geujaga lé Allah. Pada dosa. Ha, bah. Maka teubiet. Ya, berarti jiwa brok, tuboh nyan pun brok. Keluar olehmu, ha, akan sebagai keluar, ha, bukan kebaikan, bukan kepujian, tapi secara kekejian dan sukakan olehmu. Ha. Ha, bergembiralah kamu dengan hamim. Ha, hamim ie nyang cukup seuuem, ghassaq, dan ie nyang cukup sujuk lagi busuk. Ha, nyan geukheun sukakan, nyan tahakkum. Makna tahakkum, peusak hop, peutimplak. Ha, pane sukakan nyan jih? Ha, bergembiralah kamu dengan air yang panas. Ka meunan makna, ya? Jih meunyoe bergembira kan air panas. Ha, ha, ha. Cit susu, madu, jus. Ha, bah. Nyan bergembira, beuseunang lé gata. Cit pulo. Hai, teubiet ju, cukup mangat ipat. Ipu, ie hamim nyan ban kira-kira jih. Ha, teubiet ju. Ipat cukup mangat nah. Ka ipreh droe keu peue ipreh? Lé ie hamim. Ha, ka ipreh lé ghassaq. Ha, maka ada ipu dengan yang sangat panas, nyan hamim. Ghassaq, ha, dan yang sangat sejuk, lagi busuk. Ha, jadi, ya, ipu saboh teuk, ya, nyang leubeh dahsyat lom. Peue nyang berarti? Nah, na ie, na ie, ie menyampu naneuh ngon darah, peue ie, ya. Bèk cukup khép lah, ya. Ha, nah, macam tu. Lagi istilah. Ha. Daripada tiada bandingannya, ha, yang berjudo-judo, ha, daripada, boleh. Wa akhari min syaklihi azwaj. Nah, dan yang sangat sejuk, yang busuk daripada tiada bandingannya. Ha, karena nyan, ha, azwajun, meupasang-pasang. Berjudo-judo. Ini judo bahasa apa judo, ya? Kan bahasa Aceh, kan? Ha? Saboh judo dua, seujudo dua, kan bahasa Aceh? Ha, nyoe kan nyoe. Karena kan ureueng Aceh mengarang nyoe. Judo-judo apa? Judo-judo. Nyoe kan? Ha, judo-judo, judo-judo. Nyan azwajun ni, Pak. Pasang-pasang. Ha, gimana judo-judo? Ti kan bahasa Aceh, bahasa Melayu, judo-judo. Seujudo dua, keunoe. Kan sepasang dua. Ha, nampak? Nampak? Bahasa Melayu. Ha, jadi makna jih hamim wa ghassaq nyoe seujudo nyoe. Ha, meunyoe geubi hamim, teutap meuteumé ghassaq. Makna. Meunyoe geubi ghassaq, teutap meuteumé hamim. Kon geubi ie panas mantong, hana meuteumé ie dingin. Ha, geubi ie dingin, meuteumé hi panas. Naudzubillah. Maka senantiasa dikatakan yang demikian itu. Lagée nyan peutimplak malaikat nyawöng ka iteubiet hingga keluar nyawa. Sampai nyawöng iteubiet, kemudian dinaikkan dengan dia nyawa ke langit. Tuboh tanyoe kadang lam ambulan, bak iwoe di Banda Aceh. Nyawöng peuet u langét. Atau mantong bak rumoh sakét, atau meuninggai teumalam. Hana geusibuk malam, tuboh mantong teubujur kaku. Nyawöng geupeuet u langét. Maka minta buka baginya. Geukheun lé malaikat nyang peuet nyawöng nyoe u langét, buka pintoe. Ha, neubuka pintoe langét. Ha, maka berkata yang menunggu langit, ha, penjaga langit. Kheun penjaga langét, "Siapa?" Soe? Kukhék bée lagoe. Ha, maka dikatakan, "Pulan." Oh, nyoe roh si pulan. Maka berkata mereka itu, "La marhaba. La marhaba." Ha. Makna marhaba ni lé? Rahba, tanah lapang. La marhaba, tidak ada berlapang-lapang di sini. Ha, marhaban, marhaban. Makna marhaban? Ha, kelapangan. Hana makna rahaba, nyoe tanah lapang. Ha, jadi marhaban. Oh, berlapang-lapang. Ha, gata trok teukeunong, kamoe teurimong, ha, lé gata pun tateurimong kamoe, kamoe teurimong gata, nyan marhaban. Ha, nyoe, la marhaba. Hana beulapang-lapang. Makna jih hana teurimong. Ya, bah. Ha, saboh teuk pun ahlan wa sahla. Nah, ahlan wa sahla. Nah, ikheun-kheun, ahlan wa sahla tuléh bak acara pesta. Ha, selamat datang, ahlan wa sahlan. Ha, peue makna seubeutôi jih ahlan wa sahlan? Ya, meunyoe teuntreun kapai di Jeddah tuléh ju bak bandara. Nyang beutôi, nyang beutôi dih kan. Ahlan wa sahlan. Tanyoe hana jeulaih, ahlan wa sahlan tanyoe. Ha, nampak tuléh lé. Ha, trok bandara tuléh ju, ahlan wa sahlan. Ha. Ha, makna ahla, gata trok keunoe lagée keuluwarga kamoe. Nyan makna ahla. Ha, trok gata dari Indonesia, dari jiôh keunoe u Jeddah. Nyoe gata kamoe teurimong lagée keuluwarga, ka ahli ahla. Wa sahlan, ubena urusan gata mudah-mudahan mudah. Ha, meunyoe hana mudah, lakée bantu bak kamoe. Ha, bah. Nyan dituléh meunan, pun trok peudeh hana. Ha, bah. Ha, jadi ubena urusan gata nyang payah-payah, wa sahla. Ha, trok keunoe mudah. Ha, kamoe na jalan keuluar bak kamoe. Ha, pakon? Wa ahla. Karena gata ka jeuet keu keuluwarga kamoe. Ha, ahla. Ha, nyan makna ahlan wa sahlan. Ha, meunyoe marhaban, ha, kamoe teurimong deungon lapang dada, ya, marhaban. Ha, maka watée trok Nabi, marhabai, ya, marhabai ya. Ha, nah, lanjut dengan tai keu lurus. Ha, nah. Ha, nah. Ha, maka tiada dapat tempat keluasan dengan nafsu jiwa yang khabisah. Nah. Kan deungon kan beda ngon tanyoe, tanyoe bak pesta tuléh nyan. Bak pintoe, ahlan wa sahlan. Nah, nyoe jamé-jamé droeneuh nyoe, lagée keuluwarga kamoe duek keunoe. Nah, ban. Nah, nyoe putra na hai-hai droeneuh ka kamoe peumudah. Nah, ban. Hai, ka mudah jak pijoh bu tu kan. Pijoh bu woe ju. Pai na masalah laén mantuk guna bak khuri. Ya, bah. Yang ada ia dalam jasad yang khabis. Nah, jadi hana kelapangan, hana tempat. Nah, kelapangan dalam jiwa yang brok, Jiwa nyang brôk nyang berada dalam tuboh nyang brôk. Nyan keuh malaikat penjaga pintu langit. Kembali olehmu, nak puwoe bumoe keudeh. Maka tiada dibukakan baginya. Hana buka pintu. Beberapa pintu tujuh peutala langit, hana geubuka meusaboh. Nah, maka dicampakkan, yakni dijatuhkan. Geurhom nyoe keunoe yôh, kemudian dijadikan ia kepada kuburnya, geutamong lam kubu. Ha, nyoe keuh roh yang berada di antara langit dan bumi. Ha, meunyoe roh ureuëng gak leubeh likot ho. Tumboh langét pertama geuintat lé malaikat langét menuju langét kedua, geusambong lé malaikat langét kedua menuju langét ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai keudeh ke kursi, kemudian ke Sidratil Muntaha, kemudian ke Mustawa. Ha, sampai melihat tempat duduknya dalam syurga. Nyang beutôi nunggu lom, lagée that lom. Tuan ju geupeuduek ju rot binéh jasad, maka roh memandang soe seumanoe, soe peubalot, nyan soe daimum, soe nyang lakée meuáh, sampai soe peutalkin, sampai soe nyang bak kubu, nyan eunteuk watée meuninggai tapreh. Ha, nyang ka meuninggai hana geupeugah. Ha, bah. Tanyoe gohlom meuninggai, gohlom peunah taeu. Pat tateupeue teuma Nabi peugah. Ha, kheun Saidina Ali adak meukon Nabi peugah hana tateupeue. Ha, bah. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, apabila keluar roh hamba yang mukmin, didapatkan dia dua malaikat, geucok roh nyan lé malaikat, dua roh malaikat. Dinaikkan keduanya dengan dia roh, geupeuék keudeh u langét. Maka berkata segala isi langit, kheun penduduk langit, yaitu malaikat, "Ini roh yang baik." Ha, nyoe roh gét nyoe. Datang ia daripada pihak bumi. Ha, trok dari bumoe, arah bumoe. Ha, telah salawat Allah atasmu. Ha, makna telah, ya, salawat Allah atasmu. Ha, salawat malaikat kepada tanyoe nyan beupeuampon lé Allah droeneuh, nyan doa malaikat. Nyan beupeuampon lé Allah droeneuh. Karena nyoe salawat Allah atasmu, nyoe salawat malaikat. Nah, makna jih pun beupeuampon lé Allah droeneuh nyang keu malaikat. Dan atas jasadmu, di ateueh tuboh droeneuh. Ha, adalah kami meramaikan akan jasadmu. Kamu, hai, kamu meramaikan akan jasadmu, yakni dengan ibadat. Ha, droeneuh kheun bak roh, ketika droeneuh mantong lam tuboh, ha, droeneuh ngon tuboh memakmurkan, droeneuh neumakmurkan tuboh. Ha, neumakmurkan tuboh dengan cara ibadat. Ha, maka berjalan dengan dia kepada Tuhan. Ha, geuba keudeh bak Po. Nyang makna geuba bak Po bak teumpat keumuliaan. Kon makna hinan Po. Nyan bahasa-bahasa meunan payah takwil. Ha, peue makna geuba bak teumpat keumuliaan, illiyin. Disebut dengan illiyin, kon makna Allah hinan, hinan geupreh. Kemudian, maka dikatakan bahwa oleh kamu dengan dia. Nah, kepada akhir ajalnya. Nah, pada akhir ajal. Nah, i rumoh, peutrön u rumoh. Nah, jadi lheueh meurumpok ngon Po, kheun lé Allah, puwoe bak thot keudeh. Ban. Dan bahwasanya orang kafir apabila keluar nyawanya, berkata isi langit, "Ini roh yang jahat, datang ia daripada pihak bumi," maka dikatakan bahwa olehmu dengan dia hingga akhir ajalnya. Ha, ban. Nah, lagèe nyan tia. Bèk tong kamoe. Kiam that-that. Tapi ureueng mukmin, lé geuba bak hadirat Allah, bak teumpat keumuliaan, kemudian geupeutreun lam bumoe. Ha, likot lé geupeugah geupeubalot dengan sutra. Ha, ban. Geuboh beubewan syurga. Ha, beubewan syurga. Dari riwayat Imam Bukhari dan Muslim, hadis marfu'. Ha, ban. Nyoe hadis nyoe hadis marfu'. Ha, marfu' langsung tutoe droe keu Nabi. Tutoe droe keu Nabi. Ha, ban. "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu, wa man karihallaha, karihallahu liqa'ahu. Man ahabba liqa Allahi, ahabballahu liqa'ahu, wa man karihallaha, karihallahu liqa'ahu." Peue bah Nabi, barang siapa gaséh, cukup galak untuk peue, liqa Allah, untuk meurumpok ngon Po. Nah, kiban tanda ureuëng gaséh meurumpok ngon Po? Nah, tanda ureuëng gaséh meurumpok ngon Po, tentunya, nah, gobnyan geupeubuet buet-buet nyang buet nyan cinta, cinta Po. Nah, geupeubuet buet-buet, buet nyan cinta Po. Maka kheun Fudail, "Faman arifa annahu mauqufun," nah, orang yang orang itu mengenal, meyakini bahwa dia akan dihentikan di hadapan Allah, "falyasta'idda jawabahu," maka sekarang dia hendaknya mempersiapkan jawabannya. Nah, nyan meunyoe cinta untuk bertemu dengan Po, nah, bertemu dengan Po dengan maté. Ahabballahu liqa'ah. Nyan Allah pun cinta bertemu dengan hamba nyan. Nah, Allah pun cinta bertemu dengan tanyoe. Maka meunyoe cinta Allah bertemu dengan hamba, maka Allah geutempatkan hamba nyoe bak yang disukai oleh hamba. Ha, hamba nyoe cinta kepada Allah, maka hamba nyoe melakukan akan buet nyang geucinta lé Allah. Ha, jadi hamba cinta kepada Allah melakukan buet nyang geucinta lé Allah. Ha, nian Allah cinta kepada hamba nyoe, geutempatkan lé Allah hamba nyoe bak tempat yang dicintai oleh hamba. Ha, itu syurga. Oh. Nyan bang peh Nabi. Ha, man, pat teuh ukuran jih cinta kepada Allah. Ukuran jih bak Nabi pat. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Pat. Meunyoe gata cinta kepada Allah, maka ikut lôn. Ha, yuhibbukumullah. Niscaya kamu akan dicintai oleh Allah. Wa man karihallaha, siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, ya, karihallahu liqa'ah, maka dia pun Allah benci bertemu dengannya. Han geutueng lé Po. Karena jinoe han tatueng. Ha, benci meuteumé ngon Po. Ha, tandanya, tandanya hana tapeubuet buet-buet nyang cinta Po. Ha, maka bak watée eunteuk meurumpok, bak watée eunteuk tawoe bak Po, nyan pun Po akan benci bertemu dengannya. Ka teumpat kali kubah, Pak. Ha, neraka. Ha, maka tafsir tanyoe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, kita milik Allah dan kita kembali kepada Allah, nyoe empat. Mandua, mandum kembali, mandua boh kembali kepada Allah. Ha, ureuëng nyang benci, ha, akan Allah kembali kepada Allah, ureuëng nyang cinta akan Allah kembali kepada Allah. Ha, tapi, ha, dua macam. Cinta kepada Allah, Allah cinta kepada hamba. Ha, hamba nyoe benci kepada Allah, maka hamba Allah pun benci untuk bertemu dengannya. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada demikian itu. Boleh, okey. Ha, utuh-utuh. Maka kata Aisyah, adapun benci akan mati, maka sekalian kami benci akan dia. Nah, soe nyang galak meurumpok ngon Po, nyang keu Nabi lé. Ha, Po pun galak meurumpok ngon hamba nyan. Kheun Aisyah, "Ya Rasulullah, ha, hana ureuëng nyang galak keu maté. Mandum-mandum kamoe benci akan mati karena berjumpa dengan Allah dengan mati. Sabda Nabi, "Bukan demikian, Aisyah." Ha, ka meunan. Tetapi mukmin apabila hadir dia mati, disukakan dengan ridha Allah. Ha, dan dengan karamah daripada Allah. Ha, siapa yang mencintai bertemu dengan Allah, ha, Allah mencintai bertemu dengannya. Kheun Aisyah, ha, hana dit that nyang galak meurumpok ngon Po. Artinya, dit that galak keu maté. Ha, dit that galak keu maté. Karena tanyoe, kiban tapeugah roh, ha, ureuëng nyang mukmin muttaqin, nyoe setidak jih peuet macam. Ha, beuyo keupada Po. Pertama, alla yuwaffiqa bisani waqtih. Beuyo keu Po, watée beurikot jih paki han geubri taufik geutanyoe lé Allah. Nyoe bunoe ka ék taseumayang. Ha, asa. Nyan meunan rasa yo teuh. Suboh ék teuh. Ha, ban. Artinya ék na geubri keumampuan lé Allah suboh untuk ék taseumayang. Suboh ka ék. Ha. Nyan beuna rasa yo teuh cit. Nah, leuhô ék mantong geubri lé Allah taufik untuk ék seumayang. Ha. Nyang keudua, ha, beuyo keu Allah, la yataqabbalu ta'atah. Allah han geutueng taat teuh. Nyan beuyo teuh. Sehingga taseumayang göt. Ha, pih nyoe geutueng, nyoe geutueng tapeubuet ju meugalak teuh. Ka han geutueng. Ha, hamba. Karena nyang geutueng ureuëng yo keu Allah. Innama yataqabbalullah minal muttaqin. Ureuëng nyang yo nyang geutueng. Ha. Maka Nabi peugah apa? "Shalli shalata muwaddi'," kata Nabi. Watée gata dong seumayang, maka salat olehmu bagaikan salat orang yang wida', orang yang mengucap selamat berpisah. Nyoe sembahyang terakhir bagi lôn. Ha, bah. Ha, enteuk meuninggai lôn. Beulagée nyan. Ha, nyoe sembahyang Isya terakhir bagi lôn. Ha, ya ureuëng jak haji cit. Nyoe tawaf terakhir, tawaf wida'. Kadang lheueh nyan hana meuteumé lé. Ka Nabi neupeugah, watée seumayang, seumayang ureuëng terakhir. Ha, salat perpisahan muwaddi'. Ha, ilée. Ha, mahan memang tanggap enteuk na watée lom, ka keuh ni haba nyan. Ha, nyang keudua, beuyo teuh alla yakhtimu ajalah bi husnil khatimah. Ha, beuyo teuh. Allah hana geutôb ajal tanyoe deungon husnul khatimah. Nyoe nyang meuikat deungon tanyoe. Allah hana geutôb ajal tanyoe deungon husnul, beuyo teuh. Nyoe geutôb lôn deungon husnul khatimah. Ha, nyoe pasti meuninggai lôn deungon husnul khatimah. Ha, karena nyan mempersiap tu banyak berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, nah, Nabi ahli la ilaha illallah, nyan bak watée maté la wahsyah. Hana yo, idamping lé la ilaha illallah. Dalam kubur hana wahsyah, hana yo. Ha, ketika nasyar, ketika bangkit pun la wahsyah, tidak takut. Ha, pih meunyoe tanggap, husnul khatimah lôn nyoe. Ha, peue kana tiket itu nyoe. Na pernah trok malaikat, trok surat siôn. Nah, peue? Gata husnul khatimah. Ha, nah. Ha, bah. Nyan pun beumeurasa yo. Ha, lheueh nyan, nyang terakhir, beumeurasa yo nasyaqar Rabb, nasyaqallahu bil hisab. Ha, Allah watée geuhisab singoh sangat teliti. "May ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Ubé ôk. Ha, ubé ôk, ubé sidom sebiji sawi, ha, geuteupeue lé Allah. Allah akan memperlihatkan. Maka Aisyah neutanyong, neukheun Aisyah, "Ya Rasulullah, yo kamoe ka maté. Kiban neukheun ureuëng nyang galak meurumpok ngon Po, meurumpok ngon Po ngon maté? Sekalian kami takut kepada kematian." Ha, Peu kheueh meunan nyang neumaksud? Kheun Nabi, tiada, kon meunan nyang neumaksud. Memang tanyoe ya, untuk bertemu ya kepada kematian. Tapi nyang lôn maksud tetapi orang mukmin apabila hadir dia mati, nyoe disukakan oleh Allah dengan ridha Allah. Mendapat khabar gembira, dia dengan ridha Allah, maka watée nyan cinta teuk untuk keumaté. Trok malaikat. Memang jinoe yo deungon maté, nyang keuneuk peugah. Tapi bak watée trok malaikat, nyan na khabar bak malaikat. Nyan droeneuh ridha Allah, maka meugalak deungon maté. Man ahabba liqa Allah. Ha, bah. Dan karamah, antara karamah di syurga, kemuliaan-kemuliaan daripada Allah, maka tiada sesuatu terlebih besar gaséh kepadanya. Hana nyang paleng rayeuk digaséh lé hamba nyang mendapat khabar ridha Allah daripada barang nyang didapatnya. Ubeut laén. Nah, wah ubeut laén nah. Meujinoe rayeuk laén lagi. Tapi bah bak watée meuninggai, kana cukôp yo teuk, trok malaikat geupeugah beurita ridha, radhiyallahu anhum wa radu an, maka nyan paleng digaséh oleh hamba. Maka gaséh ia berjumpa, nyan baru galak. Bak watée nyan cukôp seunang nyan. Pakon kana tiket nyang keuneuk peugah. Bak watée nyan cukôp ridha. Ha, cukôp gaséh untuk berjumpa dengan Po. Ha, dan bahwa nyang keuh cara jih meunoe, tarubah meunoe. Ha, cara jih yaitu dengan tapatéh Po. Baru bak watée keuneuk meuninggai enteuk na trok khabar geumbira, insya Allah, dari malaikat, yaitu keuridaan Allah. Maka meunyoe meunan bahwasanya orang kafir apabila hadir mati disukakan dengan siksa yang amat pedih. Nyoe keuh wa man kariha. Tapi nyan mudah-mudahan nang ka gugur nyan. Wa man kariha liqa Allah. Tempat terjemahan meunan. Nyoe kan? Barang siapa benci berjumpa Allah. Wa man kariha liqa Allah. Ureuëng yo keu maté. Pajan yo keu maté? Kafé. Ha, bak watée nyawöng iteubiet, ha, maka trok beurita, peue? Beurita siksa. Dan yang amat pedih dan deranya. Cinu. Ha, cinu. Maka tiada sesuatu terlebih dibenci kepadanya daripada barang yang di hadapannya. Maka benci ia berjumpa dengan Allah, maknanya benci kepada kematian, dan benci Allah berjumpa dengan dia, Allah pun han geutueng. Ha, ramé tafsir hadis nyoe, ahabba liqa Allah, bahwa trok berita gembira, yaitu ridha Allah, geuba lé malaikat. Wa man kariha liqa Allah, ureuëng nyang benci meurumpok ngon Po, pajan? Bak watée trok dari malaikat berita menakutkan, teuh Allah han geutueng. Ha, ho jeuet. Ha. Lanjutnya. Wallahu a'lam.